Da'nyeic Hungh Douh 547 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv, ih doqc dauh ndaangc. I^saa^laa^en nyei hungh, Ye^ho^aa^hatc. 13 zaang da'yietv yiemc. Aa^hatc Yaa nyei dorn, Yo^aatc, zoux Yu^ndaa nyei hungh 23 hnyangx. Wuov hnyangx, Ye^hu nyei dorn, Ye^ho^aa^hatc, yiem Saa^maa^lie faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh, yaac gunv 17 hnyangx. Da'nyeic yiemc. Ziux Ziouv mangc Ye^ho^aa^hatc zoux waaic sic, weic zuqc ninh ganh ei Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei zuiz, dongh ninh bun I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. Ye^ho^aa^hatc ninh yaac maiv guangc. Da'faam yiemc. Weic naaiv Ziouv nouz haic I^saa^laa^en Mienh, ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Silie nyei hungh, Haa^saa^en, caux ninh nyei dorn, Mben^haa^ndatc nyei buoz-ndiev lauh nyei. Da'feix yiemc. Ye^ho^aa^hatc njiec qaqv tov Ziouv, Ziouv yaac muangx ninh nyei waac, weic zuqc Ziouv buatc Silie nyei hungh zeix I^saa^laa^en Mienh kouv haic. Da'hmz yiemc. Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh maaih dauh mienh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc leih nqoi Silie nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem ninh mbuo ganh nyei biauv hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac ninh mbuo maiv guangc Ye^lo^mbo^am nyei douh zong baamz nyei zuiz, dongh ninh dorh I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. Ninh mbuo corc baamz jienv zuiz yiem, yaac maaih Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx corc yiem wuov Saa^maa^lie. Ye^ho^aa^hatc zengc njiec nyei baeng kungx maaih 50 dauh geh maaz nyei baeng caux 10 norm mborqv jaax nyei maaz-cie caux yietc waanc dauh yangh jauv nyei baeng hnangv, weic zuqc Silie nyei hungh mietc ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv mborqv mbiauh nyei ziangh hoc nyei ga'naaiv mbung nor. Ye^ho^yaa^ndaa, Ye^ho^aa^hatc zoux zengc njiec nyei sic, da'faanh ninh zoux nyei yietc zungv caux ninh nyei qaqv fiev jienv yiem I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. 9 yiemc. Ye^ho^aa^hatc ziouc guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv yiem Saa^maa^lie. Ninh nyei dorn, Ye^ho^atc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Nzaangc Jieqv. I^saa^laa^en nyei hungh, Ye^ho^atc. 10 yiemc. Yo^atc zoux Yu^ndaa nyei hungh 37 hnyangx. Wuov hnyangx, Ye^ho^aa^hatc nyei dorn, Ye^ho^an, yiem Saa^maa^lie faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh gunv 16 hnyangx. 11 yiemc. Ziux Ziouv mangc Ye^ho^an zoux waaic sic weic zuqc ninh maiv guangc Ne^mbotc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei yietc zungv zuiz, dongh ninh dorh I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. Ye^ho^atc corc baamz jienv wuov deix zuiz nyei. 12 yiemc. Ye^ho^atc zoux zengc njiec nyei sic da'faanh ninh zoux nyei caux zoux cuotv nyei liemh ninh longc qaqv caux Yu^ndaa nyei hungh, Aa^maa^si^yaa, mborqv nyei jaax fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. 13 yiemc. Ye^ho^atc ziouc guei seix mi'aqv. Ye^lo^mbo^am yaac zipv nzipc jienv ninh faaux. Weic zoux hungh. Ye^ho^atc caux I^saa^laa^en nyei hungh zangx jienv yiem Saa^maa^lie Nzaangc Jieqv. E^li^saa guei seix. 14 yiemc. E^li^saa butv dongh oix bun ninh zuqc daic nyei baengc wuov zanc, I^saa^laa^en nyei hungh, Ye^ho^atc, njiec mingh mangc ninh yiem ninh nyei nza'hmien nyiemv jienv gorngv, Yie nyei die aac, yie nyei die, I^saa^laa^en nyei mborqv jaax nyei maaz-cie caux geh maaz baeng. E^li^saa gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Zorqv juang-zinx caux forng daaih maah! Hungh diex ziouc zorqv daaih. 16. E^li^saa aengx gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Nanv jienv juang-zinx. I^saa^laa^en ziouc longc ninh ganh nyei buoz an jienv hungh diex nyei buoz gu'nguaaic. 17. E^li^saa gorngv, Koi dong bung nyei forng-muonh. Ninh aengx gorngv, Bungx forng maah! E^li^saa gorngv, Naaiv se Ziouv hingh jiex nyei forng, hingh jiex Saa^maa^lie, Si^sie Mienh nyei forng. Meih yiem Aa^fekc zungv oix mietc nzengc Silie Mienh. 18. E^li^saa aengx gorngv, Zorqv forng daaih maah! Hungh diex ziouc zorqv daaih. E^li^saa gorngv, Longc mborqv ndau maah! Ninh ziouc mborqv buo nzunc liuz dingh mi'aqv. 19. Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa, qiex jiez haic. Ninh ziouc gorngv, Meih horpc zuqc mborqv ndau biaa juqv nzunc hnangv. Naaic meih duqv mborqv hingh Si^sie Mienh yaac mietc nzengc ninh mbuo. Mv baac ih zanc meih kungx oix hingh jiex buo nzunc hnangv. 20. E^li^saa guei seix yaac zangx jienv aqv. Hnyangx-hnyangx taux cun-gen hnoi, maaih Mo^apc Mienh benx yietc guanh yietc guanh daaih luv wuov norm deic-bung. 21. Maaih nzunc doix I^saa^laa^en Mienh biopv dauh janx-daic. Ninh mbuo liemh zeih buatc guanh zaqc baeng daaih, ninh mbuo ziouc zorqv janx-daic zoi bieqc E^li^saa nyei zouv gu'nyuoz. Janx-daic yietc katv, yietc kuatv zuqc E^li^saa nyei mbungv. Janx-daic ziouc nangh daaih souv jienv. 22. Ye^ho^aa^hatv zoux hungh nyei ziangh hoc, Silie nyei hungh, Haa^saa^en, zanc-zanc hoic I^saa^laa^en Mienh. 23. Mv baac Ziouv ceix en bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh korv-lienh ninh mbuo yaac huin nzuonx daaih tengx ninh mbuo, weic zuqc ninh caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv laengz jiex ngaengc waac Taux ih jaax hnoi ninh maiv kangv mietc ninh mbuo yaac maiv zunc ninh mbuo leih nqoi ninh ganh nyei nza'hmien. 24. Silie nyei hungh, Haa^se^en, daic mi'aqv. Ninh nyei dorn, Mben^haa^ndatc, nzipc jienv ninh zoux hungh. 25. Zinh ndaangc Haa^se^en caux Ye^ho^aa^hatc mborqv jaax, Aa^se^en caangv duqv ziex norm mungv mi'aqv. Ye^ho^aa^hatc nyei dorn, Ye^ho^atc, ziouc caux Aa^se^en nyei dorn, Mben^haa^ndatc, mborqv jaax aengx caangv duqv wuov deix mungv nzuonx. Ye^ho^atc mborqv hingh Mben^haa^ndatc buo nzunc, ziouc caangv duqv wuov deix mungv nzuonx daaih aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.